kabarnya ini? Jembatan aja. Jembatan murah.
Belajar nyupir bekonya di mana dulu? Nah, jadi helper tuh. Kenekin, emang beko ada keneknya? Support. Berapa, kalau bisa berapa bulan bang? Kalau belajar beginian? Tergantung kita aja. Gampang belajar nyupir apa gampangan ini? Gampang nyupir lah. Saya pengen yakin jadi supir beko. Kerja begini nggak ada yang gantiin kali ya? Ada. Nggak ada pesaingnya kerja begini mah ya? Kayak lincah bang, bawa bekonya lemes, nggak kaku. Biasanya kan saya lihat yang lain kaku tuh. Nah, gimana alatnya? Kayaknya lemes banget bawa bekonya. Biasa aja.